Nah, no orangnya no. Dek. Nah. Le, ayo Ji. Lu emang mau ikut apa kagak? No, si Jali sama si Bori udah nungguin di empang. Ji, tinggal nungguin lu doang ini gua. Buset, masa gua sebagai RT marahin lu? Ada gak lu ke rumah gua? Waduh, waduh, sumpar-samper ya. Waduh. Kagak, Po. Kita mau cuma ngajak mancing doang. Mancing-mancing. Emang mata lu buta, Teh? Lu nggak ngeliat tuh, laki gua lagi ada kerjaannya. Samper-samper mancing ayah. Kalau mau mancing mah lu aja tuh berdua. Jangan nyamper-nyamper laki gua. Ji, marah-marah ayo. Masih untung lakinya disamper. Coba kalau nggak disamper mah, nggak dapet ikan. Ji, marah-marah ayo. Ini anak kecil-kecil gak mulutnya lember ayah. Kalau tua bangka lagi ngomong, gojok tenggorokan lulu pakai gagang sesapu. Buset, tadi sama. Tenggorokan gua merujok pakai gagang sapu. Je, lu pada mabur nggak lu? Gue serimpung nih pakai gagang sesapu. Be, serimpung nih kok kena be, jangan menir. Nih kok kenapa nih? Ci, ini anak kecil-kecil gang ledek jasa beneran nih, gue terolong nih. Aduh, udah Po, tenang Po. Duh, jangan marah-marah dulu Po. Duh, si Dede mah emang anak kecil dia Pak. Lu Dek, duh, jangan ngelawan lagi. Udah Po, di. Duh. Bukan begitu Teh, nih anak dibilanginnya malah ngeledek, Ji. Mendingan lu mabur dah Teh, sebelum darah gua ambak-ambakan nih. Duh, Ji. Dek, udah. Duh, nyewetin jasa lu. Duh, ayo, aduh. Udah sini lu, ih, kecil gak ngotot. Ih, ih. Woi, udah lu, jangan melongo aja lu, udah kayak kambing dongo lu, ngeliatin temen lu no pada lari. Disamper mau ayah, beresin tuh kerjaan lu. Lulon beres, gua nggak kasih makan lu. Laki bloon jasa. Ini, Dek. Baru kali ini sih gua sebagai RT diomelin sama bini orang. Ih, kayaknya perasaan gua, harga diri gua kagak ada jadi RT. Mending tuh gua ngapain? Coba ngajak lakinya mancing aja, sampai diterolong. Nih. Udah, Teh. Besok-besok mah warga yang begitu mah lu coret dari barisan sembako, lu kasih mak gua, Teh, sembakonya. Ih, bukannya lu malu udah dapet. Atau emang kenapa? Dapetin lagi. Mak gua kasihan. Makanya kan gua mah kesel, Dek, di. Wah, ini dia sundelnya. Lu masih lele, kabongan jasa jadi lelaki lu mah. Ini. Emang nyautin, gua lak-lakan lu nyautin jasa. Ih. Ini yang gua pikir, lu bisa dapat bini kayak begitu. Seh, aduh, mana ngoceh aja lagi. Iya, mulutnya malah pedes jasa, gua mah bingung itu. Emang sarapannya apa, menyan kali. Nih, gua mah ngebilangin sama lu. Lu kan lelaki, lelaki mah kudu punya harga diri. Ya pertama harga diri, kedua pemimpin. Kan lu kepala rumah tangga, walaupun lu nganggur, nggak ada gawenya, tetep lu mah kepala rumah tangga. Atau jangan kalah sama perempuan, bener nggak Dek? Buset. Oh begitu Teh ya? Atuh iya. Ji, makanya sebagai lelaki, kalau lu punya harga diri, lu lawan. Oh, iya. Lawan? Lawan, kan lu lelaki, bener nggak Dek? Ye. Oh iya. Lawan nih, lawan. Lawan udah. Bini begitu, kan rumah tangga, kepala rumah tangga. Ye. Lawan nih, lawan. Lawan udah. Ya dah. Weh, Teh. Ci, orang suruh ngelawan sama bininya. Ci, orang ribut lu ntar lu di rumah lu. Ci. Bininya lu. Iya ya. Atau lu dia nyelonong aja, kata gua mau iya, kata gua mau nyelonong aja tuh. Aduh, gawat ini mah. Tang dunia lagi aja ini mah. Lu gimana? Intilin yuk. Begini inte. Iya lu Ji, ribut lu ntar sama bininya lu. Aduh. Bahaya. Bahaya. Boleh lagi nyelonong aja lagi. Aduh. Gawat, gawat. Lawan. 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 Dari mana, Bang? Lawan. Apa lawan? Ya lawan. Lu mau ngelawan gua? Iya, ngelawan sekarang mah. Nggak ada namanya laki takut bini. Eh ini, nggak boleh namanya laki takut sama bini. Sekarang gue pengen makan, ngopi, minum teh jus, minum teh alpuket. Pokoknya mau pisang goreng, uli bakar, uduk. Eh, uduk ada nggak jam segini? Bodo amat, pokoknya yang penting gua ngelawan. Iya, Bang, iya. Sekarang, Bang. Atuh iya dong, sekarang Ji. Cepetan. Ih. Nggak ada dah sekarang mah kata laki takut bini. Hah. Gua pakai teh omongan lu teh. Lawan. Neng, eh lama amat. Ih. Iya, Bang, dulu, Bang. Neng ke warung dulu. Nih, Bang, Bang. Wapelonya, wapelo. Pan wapelo. Uduknya mana? Jam segini nggak ada uduk, Bang. Udah wapelo aja yang enak. Ya dah. Mimi lagi, mimi, mimi. Nah, mantep kan? Laki nggak boleh takut sama bini. Neng boleh, Bang. Berani. Neng boleh. Jangan ih, minta-minta Neng aja. harus, Bang. Nggak boleh. Ini boleh. Oh. Aduh. Berani tak kagak gue ya. Romana gue ragu-ragu amat ini. Berani kagak, berani kagak, berani, berani. Aduh, berani tak kagak ya. Berani ah. Berani, berani, berani. Berani. Berani, Dari mana, Bang? berani. Apa berani? Ya berani, Lu berani sama gua? berani. Iya, lu berani sama gua. Enggak. Ah, lu, nih apa Aduh, nih, aduh, ngelayap aduh, mulu nih aduh, kerjaannya aduh, nih. aduh, Ih, aduh, jemuran aduh, lu aduh. dijemur lu. Duh, Ih. Padahal si Rete, lu sini teh orang diajar-ajarin aja no. Padahal abis dah orang dia terorongin sama bininya pakai sapu. Aduh, aduh. Atuh jangan. Tunggu mengajar nggak bener, Dek. Atuh si ulenya aja sama bini pe takut begitu. Aduh. Habis dah, habis Habis gedikin deh orang. tuh Aduh, aduh, Ah. aduh kasihan jasa teh. Aduh. Aduh.